Halo teman-teman, kita ketemu lagi dengan channel YouTube review barang sehari-hari. Nah, pada video kali ini kita punya Prokol flu dan batuk. Nah, ini adalah Prokol yang berwarna biru untuk kemasannya ya teman-teman. Nah, ini obat yang bisa dibeli tanpa resep, lingkarannya biru ya. Ini fungsinya atau manfaatnya untuk meringankan gejala flu disertai batuk yang tidak berdahak. Nah, ini untuk kandungannya ada paracetamol, dextromethorphan HBr dan phenylephrine HCl. Ini satu kaplet ini isinya 6 butir. Ini. Kemudian ini dibuat oleh PT Kalbe. Kita akan berliterasi apa saja kandungannya, kita zoom dulu bentar. Nah ini Prokol flu dan batuk ya teman-teman. Ini itu ada yang perlu diperhatikan dari obat ini ya, yang diberikan kotaan atau dikotai hitam itu. Nah itu bisa teman-teman baca, itu tidak boleh diberikan kepada penderita yang peka terhadap obat, itu ada keterangannya. Dan juga tidak boleh diberikan kepada penderita tekanan darah tinggi yang berat. Tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Hati-hati bila digunakan untuk penderita dengan tekanan darah tinggi atau yang berpotensi. Bila dalam 3 hari flu-nya tidak berkurang, segera menghubungi dokter atau puskesmas terdekat ya teman-teman. Dan yang terakhir itu, hentikan penggunaan jika terjadi susah tidur, pusing, atau jantung berdebar-debar. Nah, untuk komposisinya dari obat flu Prokol dan batuk yang biru ini adalah paracetamolnya 500 mg, dextromethorphan HBr-nya 10 mg, phenylephrine HCl-nya 10 mg. Farmakologi bekerja sebagai analgesik, antireptik, antitusif, dan dekongestan hidung. Kontraindikasi bisa teman-teman baca, ada juga peringatannya sudah disampaikan di sini. Ini ada barcode, ada peringatan nomor 1, awas obat keras, hati-hati dan baca aturan memakainya. Ini untuk penyimpanannya tuh suhu di bawah 300 di bawah 30 derajat Celcius teman-teman, dan hindarkan dari cahaya matahari langsung nih. Penggunaan atau dosisnya itu mulai dari dewasa, anak-anak. Nah itu bisa teman-teman baca. Dan juga indikasinya untuk meringankan gejala-gejala flu seperti demam, sakit kepala, hidung tersumbat, dan batuk yang tidak berdahak. Untuk dosisnya tadi dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun ya. Sehari 3 kali, sekalinya minum 1 tablet. Anak-anak 6-12 tahun sehari 3 kali, sekalinya minum setengah tablet. Jadi ini dipotong jadi 2 ya, ini sudah ada pembatasnya nih. Nah ini sudah ada garis pembatasnya nih. Nah, ini efek sampingnya, gangguan pencernaan, bisa teman-teman baca. Ini juga ada informasi tidak dianjurkan pada anak-anak di bawah 6 tahun, wanita hamil, menyusui, nah, kecuali dengan petunjuk dokter. Penderita kekurangan oksigen itu juga hati-hati. Nah, ini bisa teman-teman baca sendiri. Dan di sini juga diinformasikan bahwa harga eceran tertingginya adalah Rp6.438. Ini expiry date-nya bulan 11 tahun 2027. Nah ini yang penting selalu cek untuk tanggal kadaluarsanya ya. Jangan sampai kita beli obat, kita nggak cek, ternyata sudah kadaluarsa. Ya harusnya sudah obat yang sudah kadaluarsa pasti sudah dibuang, sudah tidak dijual. Tapi tidak ada salahnya kita cek untuk kehati-hatian kita. Dan juga selalu dibaca ya, selalu berliterasi dengan produk-produk yang kita gunakan sehari-hari, mulai dari anjuran-anjuran, larangan, atau mungkin informasi yang lain. Ini di sini sudah ditulis, disampaikan. Jadi jangan malas membaca ya teman-teman. Nah ini dibuat oleh PT Kalbe Farma Tbk Bekasi Indonesia. Nah, ini
Kalau saya pribadi sering, kalau flu atau batuk tuh saya sering beli obat ini, karena yang ada apotek dekat dari rumah jual ini, saya belinya ini. Nah, video ini bukan iklan ya teman-teman, kita hanya mengajak untuk literasi dengan semua produk yang kita beli, entah itu produk apapun, demi kehati-hatian kita. Dan semoga video ini bermanfaat ya teman-teman. Jangan lupa dukung kami dengan cara like dan subscribe pada video ini. Terima kasih, semoga teman-teman semuanya selalu sehat dan sukses. Amin.